Gabinete Inspesaun Jerál Ministériu Edukasaun submete ona kazu falsifika diploma ne'ebé akontese iha tinan 2024 ba Ministériu Públiku hodi hein prosesu tuirmai. Auditoria Nasionál Inspesaun Ministériu Edukasaun, José de Deus hateten, kazu falsifika diploma ne'ebé akontese iha tinan 2024, Ministériu Edukasaun submete ona ba Ministériu Públiku, no Ministériu Públiku mós hato'o ona notifikasaun ba Gabinete Inspesaun Jerál, hodi halo justifikasaun ba kazu falsifika diploma haat ne'ebé alegadamente komete husi sidadaun balu. José de Deus mós informa Gabinete Inspesaun Jerál mós sei submete tan kazu falsifika diploma ba Ministériu Públiku ne'ebé maka akontese iha tinan 2025, alegadamente komete husi sidadaun na'in-haat. Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál identifika iha duni diploma falsu ne'e folha entrega duni mai Gabinete Inspesaun Jerál. No ami hahú handle kazu ne'e. I ninia prosesu agora ne'e finál ona, iha ona be Prokuradoria Jerál, no oras ne'e ninia prosesu enkamiñamentu ba tribunál. I ita hein hela, iha tempu besik, informasaun ne'ebé hato'o ona mai ami, katak iha tempu besik, ita sei marka prezensa iha tribunál atu fó justifikasaun ba asuntu diploma falsu ne'e. Ne'e ida 2024 nian. Ne'e resposta klaru ona husi Prokuradór Jerál, fó ona notifikasaun mai ami ne'ebé mak tangani kazu diploma falsu ne'e, i resposta pozitivu oras ne'e iha ona tribunál, hein de'it bainhira maka tribunál halo xamada para ita bele marka prezensa hodi hatán ba asuntu diploma falsu ne'e, ne'e loos. Jadi, ida-ne'e mak klaru ona, ne'e ida 2024 nian. Agora, iha 2025, mós hanesan, assim que iha fim do ano, liubá ne'e, bainhira Diresaun Nasionál halo legalizasaun ba diploma ensinu sekundáriu sira, ikus liu deteta tan diploma falsu hanesan, ne'e iha folha, ne'ebé to'o iha ha'u-nia liman, ne'ebé bele kontinua prosesu ne'e, agora ne'e iha tahan haat. Tahan haat ne'ebé separadu mai husi munisípiu sira, ne'ebé barak liu iha Dili laran. Ne'ebé nia prosesu mós be agora daudaun ne'e la'o hela, lakleur tan, ita sei, ami agora koordena hela ho be diresaun relevante, liuliu interligadu ho be prosesu sira krime ne'e, i ona dalan. Foin lalais ne'e, Diresaun Nasionál Sekundária Jerál fó sai katak, Ministériu Edukasaun deteta funsionáriu na'in-rua no estudante universitáriu na'in-tolu alegadamente falsifika diploma, maibé diploma hirak-ne'e seidauk submete ba Gabinete Inspesaun Jerál. Lamberto da Silva, GMN.